fama de pelao, siempre andaba bien armado. Ese Maclovio Nateira era revolucionario, quería mucho a su caballo y le gustaba dar guerra. Su caballo era muy fino, se llamaba Golondrino, dos albos y muy pajarero. Conocía bien el peligro, se paraban dos patitas si venteaba al enemigo. Al caballo como al hombre, el amor los trae herido. Brincó el pesebre esa noche, dejando a su amo dormido. Cuando volvió el nuevo día, halló a Maclovio tirado, los rivales que tenía ya lo habían medio matado. ¡Uy! Y como dijo Maclovio, arriba la revolución, hijo de Pancho Villa. Mamita. Cuando Maclovio moría, debajo de su caballo, se quejaba y se reía. Su caballo relinchaba, con las patas lo meneaba, quería volverlo a la vida. Cuando el caballo vendió, que estaba muerto de veras, sin detenerse corrió, internándose en la sierra. Los del pueblo lo buscaron, sin encontrarlo ya nunca. El caballo Golondrino siguió a Maclovio a su tumba.